Bilten Milye Lazournen pour sa Merkredi le 14 Me, bonn apremidi. Nou vwar bann gran tit sa bilten. Lakonpannyen Starlink ki an se moman pe ofer servis internet dan pei, me selman dan sekter maritim e avek bann zil elwanyen. Lazans Swen Lasante pe rod fason pour ranforsi lenplikasyon lafanmir dan swen kot lakour atraver en konferans. E lo kote enternasyonal, bann rezidan dan serten parti Lenn in rekomans zot ritin parey labitid apre en seselfe. Bilten an detay. Vis Prezidan Ahmed Afif in dir ki se an 2022 ki lakonpannyen Ameriken SpaceX ti soumet en laplikasyon formel avek gouvernman pour ofer son servis internet par satelit atraver Starlink. I ti fer sa deklarasyon yer devan Lasanble Nasyonal, letan i ti pe reponn kestyon MNA pour distrik Port Glaud, Egbert Aglae, lo si lakonpannyen Starlink ti'n apros gouvernman pour ofer servis internet. Dan son larepons, Vis Prezidan Afif ti dir ki gouvernman in etidye e analiz lenpak ki larantre Starlink i kapab annan dan sekter telekominikasyon pei, e an rezilta sa, in antre dan en lagreman avek Starlink pour ofer internet avek bato, avyon ek tou bann zil pros e elwanyen, parey Fregat, North Island, Bird Island, Zil Denis e Zil Arid, anba en polisi apele Starlink Policy. Napa prezans okenn operater lokal lo sa bann zil. Se en landrwa kot napa konpetisyon. E parske kab pa arive ziska laba. Microwave link pa arive. I arive ziska Praslin, ziska La Digue, be i pa arive ziska Desroches, Zamirantes, Farquhar, Cosmoledo, Assomption, etcetera. I pa arive laba. Alor, dan sa bann landrwa, e menm Lil Denis, ki 45 000 ek isi, en prezans Starlink i edan dan zot ka, akoz sa konpetiter lokal pa pe ofer sa servis, oubyen i pour en pri vreman o. Alor pour nou, dan sa bann landrwa, nou vwar en benefis pour zot. Nou vwar en benefis pour bann bato ki'n demann servis, e nou osi nou'n demande atraver Coast Guard, nou annan serten bann bato ki pe servi, zot satisfe ki ozordi avek sa lenvestisman, i donn zot keksoz ki zot ti napa, apard bann kominikasyon radyo, high frequency, etcetera, ki zot ti pe servi sa letan. Be la, avek kominikasyon Starlink, definitivman i donn en amelyorasyon sibstansyel lo kalite servis ki zot kapab ofer. Me, byensir, nou reste touzour alert pour regarde ki mannyer ou kapab permet sa dan en landrwa kot i deza annan konpetisyon, me ki kapab annan en lenpak ekonomik. Touzour dan travay Lasanble yer, Vis Prezidan Ahmed Afif ti donn en apersi lo sitiasyon finansyel pei. Sa i swiv kestyon MNA Baie Lazare, François Adelaide, lo konbyen larzan Sesel i annan dan son rezerv e osi det pei pour sa lannen. Vis Prezidan Afif ti baz son larepons lo revi ki dir i ti ganny fer mwan pase an Avril. La i ti dir ki krwasans reel Sesel pou ariv 3.3% konpare avek previzyon bidze ki ti 4.3%. I dir ki sa revizyon i pli ba akoz bann aktivite ekonomik mondyal, parey diskisyon lo tarif komers ek presyon finansyel ki pe ogmante pandan bann dernyen mwan. Total det in ogmante pour ariv 59.6% GDP par lafen 2024, an konparezon avek 58.6% GDP par lafen 2023. Nou stok i ankor soutenab e gard nou lo sa semen ki nou kapab realiz nou target pour redwir nou det par anba 50% ver lafen 2030, a kondisyon ki napa gran proze lenfrastriktir pandan sa 5 prosen lannen ki pou reflekte konman en det gouvernman. A lafen Mars 2025, total det pei ki ti ganny rekorde ti pou en total 18.4 bilyon roupi. Bilyon, savedir 18 400 milyon roupi. Ekivalan apepre 57% nou prodwi domestik brit. Dapre plan prete anyel pour lannen 2025, balans kantite finansman ki bezwen pour 2025 i prozekte lo 512 milyon roupi, ekivalan 1.5% nou GDP. Pour adres sa bann bezwen, finansman eksteryer pou pran en rol enportan avek en total 1 bilyon roupi, ouswa 3.1% GDP. Mr Speaker, nou kapab obzerve ki annan en gran amelyorasyon lo nivo rezerv pei pandan sa dernyen 10 an. An 2014, rezerv ti selman 464 milyon dolar Ameriken. E swivan bann negosyasyon, pei in regilyerman resevwar finansman sorti kot bann lenstitisyon lasistans finansyel, tel ki Labank Devlopman Afriken, Labank Mondyal, Fon Monneter Enternasyonal e lezot ankor. E Labank Santral in osi met sifizaman zefor pour kontinyelman aste deviz etranzer ki an sirplis lo marse domestik. E gide par son manda pour zer rezerv deviz etranzer, in ede realiz serten profi atraver lenvestisman dan bann diferan prodwi finansyel lo marse enternasyonal. Alafen 2024, rezerv pei ti kouver 4 mwan lenportasyon, e sa ti a en nivo 774 milyon dolar Ameriken. En logmantasyon 67% depi sa sif ki ti ganny raporte an 2014. Ozordi rezerv i apepre 830 milyon dolar Ameriken. Bomaten, Lasanble ti demar avek en matter of privilege. Sete parti US atraver son Chief Whip, Madanm Sylviane Lemel, ki ti prezant sa matter of privilege. I ti pe demande ki aksyon i ganny pran avek Deputy Speaker Gervais Henrie, swivan en video ki ti paret lo rezo sosyal yer, lo en size kestyon ki manm proporsyonnel US, Johan Loze, ti demande pandan en PNQ yer bomaten. Mon'n vin kot ou ansanm avek LOTO kot nou pe demann en matter of privilege bomaten, akoz mon santi ki privilez Lasanble li menm in ganny afekte par aksyon nou Deputy Speaker dan Lasanble Nasyonal, Onorab Gervais Henrie, ki yer in annan en video ki'n sorti, vwala, atase lo sa dokiman ki la, Mr Speaker, ki Onorab Henrie in poste en post lo Onorab Johan Loze e ki'n ganny swivi par bann komanter derogatwar lo la par bann lezot dimoun ki'n fer komanter. E mwan mon santi konman Chief Whip ki Onorab Henrie konman Deputy Speaker, ler dan ou prezans, ler ou pa la, Mr Speaker, li ki pran chair. E letan i dan chair, nou, nou pe mazinen ki i kapab i ava annan demen, si en keksoz koumsa in ganny fer, bann aksyon ki li konman Deputy Speaker letan i pou dan chair, i kapab prezan vin personnel. E nou, lo kote US, nou santi ki en aksyon i devret ganny pran par ou lofis konsernan sa bann aksyon ki nou Deputy Speaker li menm in fer. Sel keksoz ki mon a korize dan ou statement, se ki Onorab Henrie in fer sa aksyon konman Deputy Speaker, ki mon pa pe war li koumsa, mon war li plito i son rol konman en manm. Mon anvi fer ladiferans ant son rol konman en manm e son rol konman Deputy Speaker. I pa'n fer sa statement letan i ti pe act konman Deputy Speaker. However, mon pran serye sa lensidan akoz mon rapel mon'n deza koz lo nesesite pour manm pa servi medya pour zot akize oubyen fer lensilt lo lezot manm. Mon a pran en ruling, Onorab, mon a pran en ruling lo la e mon a anons sa ler lemoman apropriye i arive. Onorab Chief Whip, mon pa'n zanmen donn permisyon en lot manm pour kestyonn en matter of privilege ki'n ganny raise. Mon pa pou fer li ozordi. E touzour annan pour fer avek Lasanble, depi bomaten Lasanble pe kontinyen diskit lo Prozedlwa Lapes e Akwakiltir 2025, ki annan pour bi asir konservasyon, zesyon e devlopman dirab bann resours lapes Sesel e osi bann materyo zenetik ki ganny retire ladan. Sa Prozedlwa ti prezante par Minis pour Lapes, Jean-François Ferrari. Aktyelman zot dan staz komite e zot pou kontinyen sa diskisyon apremidi. Ranforsi lenplikasyon lafanmir dan swen kot lakour i bi en konferans en demi zournen ki Lazans Swen kot Lakour in organize ozordi. Sa aktivite ti fer kot Auditorium Docklands, in fer pour selebre mwan pour lafanmir ki pe ganny selebre sa mwan. Zofisye prensipal ki responsab pour byennet, prevansyon, formasyon ek devlopman kot Lazans Swen kot Lakour, Juliana Augustin, i dir ki sa konferans i pou permet zot ganny bann lenformasyon ler zot pe travay lo zot polisi entern. Nou realize parmi bann defi ki lazans i fer fas avek, se tou bann dimoun ki petet antre dan en serten laz, zot santi zot bezwen led en caregiver, swa bann rezon maladi oubyen lezot. E lazans, nou anvi ki lafanmir i annan en pli gran rol, en pli gran partisipasyon dan swen kot lakour. So sa platform i en lokazyon pour nou konmans travay avek bann fanmir, anmenmtan pour zot donn nou lenformasyon lo ki mannyer lazans i kapab soutenir zot atraver nou bann polisi pour swen kot lakour, me anmenmtan ki mannyer zot, parey lafanmir, i kapab siport swen kot lakour pour zot bann dimoun ki reste avek zot ki bezwen led. Sesel in ganny envite pour en trwazyenm lannen konsekitiv pour partisip dan rankont anyel Minis Lasante bann pti leta Eropeen ki manm Lorganizasyon Mondyal Lasante, ki'n fer le 12 a 13 sa mwan. Se Minis Lasante Peggy Vidot ek Sekreter Prensipal Dokter Bernard Valentin ki'n dan lavil Bled, Sloveni, pour konsiltasyon enportan. Minis Vidot i dir ki souvandfwa zot vwar ki Sesel i partaz bann menm kalite defi e similarite avek bann pti leta ki avek nou bann pei vwazen, e ki zot lapros anver bann defi swen lasante i fourni Sesel avek bann leson valab. I dir ki pandan bann diskisyon zot in aprann plis lo bann topik tel ki lasante ek tourizm, preparasyon pour azir dan ka irzan e relasyon ant lasante ek sanzman klima. Zot in osi eksplor akse bann provizyon medikal abordab e diskit defi bann maladi ki pa transmet, an partikilye kanser parmi zanfan. E lo kote spor, i annan lekip Anse Royale ki kontinyen montre zot dominasyon dan foutbol Sesel apre fini dezyenm dan Lig 1 sa sezon. Yer zot sorti de fwa deryer pour zot fer viktwar 4 gol lo 3 lo lekip Championship Moucha dan zot match premye leg play-off ki ti zwe lo Stad Popiler. Sa i fer ki sa lekip League 1 i aprezan met en pa dan Lig Championship pour sezon prosen, tou depan lo zot dezyenm match leg ki pou zwe Vandredi le 16 lo Stad Popiler. I pran Moucha selman segonn pour zot ouver skor atraver Malgas Livakli. Me dan trwazyenm minit, Anse Royale ti remet keksoz egal 1-1 atraver Sandy Victor. Dan 25enm minit, Moucha i ganny en penalti apre ki defanser Anse Royale i met Michel ater dan kare. Livakli i met boul dan gol pour fer skor ariv 2-1, e sa ti osi son dezyenm gol personnel dan sa rankont. Me dan 34enm minit, Anse Royale i remet keksoz egal atraver Zinola, la skor ti'n ariv 2-2. Selebrasyon Anse Royale pa ti al pour lontan, parski selman 1 minit apre, lo free kick Nathaniel Tirant, boul i fini dan gol e Moucha i repran zot lavans 3-2 devan. Ti napa ankor gran aksyon ant sa de lekip dan sa premye lanmwatye, skor ti reste 3-2 dan faver Moucha. Dan dezyenm lanmwatye la, ti annan 45 minit pour Anse Royale rod en gol egalizasyon e Moucha pour zot protez zot lavans. Dan 56enm minit, Ted Lewis i zwe sa enn byen menm pour Zinola ki remet skor egal 3-3. Se Anse Royale ki ti reste pli ofansiv dan sa dezyenm lanmwatye e pa ti mal war zot skor ankor dan 71enm minit atraver Darrel Françoise pour zot fer skor ariv 4-3. Ti napa ankor gol dan sa rankont ki fer Anse Royale i fini venker 4-3 apre 90 minit zwe. Zisteman, nou ti ganny reaksyon lantrener lekip Anse Royale, Anil Jacques, apre match. Performans lekip in ase oke. E en match ki'n well balanced toulede kote, ti kapab toulede kote. Toulede tim in annan son moman dan match. E nou, nou'n ganny en pe plis sans, nou'n servi ki li. Eski ou pou dir ou satisfe avek rezilta li menm? Well, en gol devan dan bann match ki annan de leg i pa really mean nanryen. So nou bezwen pran nou next match serye. Se avek viktwar Anse Royale ki nou termin bilten midi lazournen pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv, pas en bon lafen lazournen.